Isigili suttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati isigilismiṃ pabbate. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti kho bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Passatha nū tumhe bhikkhave etaṃ vebhāraṃ pabbatanti. Evaṃ bhante. Etassapi kho bhikkhave vebhārassa pabbatassa aññā va samaññā ahosi, aññā paññatti. Passatha nū tumhe bhikkhave etaṃ paṇḍavaṃ pabbatanti. Evaṃ bhante. Etassapi kho bhikkhave paṇḍavassa pabbatassa aññā va samaññā ahosi, aññā paññatti. Passatha nū tumhe bhikkhave etaṃ vepullaṃ pabbatanti. Evaṃ bhante. Etassapi kho bhikkhave vepullassa pabbatassa aññā va samaññā ahosi, aññā paññatti. Passatha nū tumhe bhikkhave etaṃ gijjhakūṭaṃ pabbatanti. Evaṃ bhante. Etassapi kho bhikkhave gijjhakūṭassa pabbatassa aññā va samaññā ahosi, aññā paññatti. Passatha nū tumhe bhikkhave imaṃ isigiliṃ pabbatanti. Evaṃ bhante. Imassa hi kho bhikkhave isigilissa pabbatassa esā va samaññā ahosi, esā paññatti. Bhūtapubbaṃ bhikkhave pañcapaccekabuddhasatāni imasmiṃ isigilismiṃ pabbate ciranivāsino ahesuṃ. Te imaṃ pabbataṃ pavisantā dissanti, pavittā na dissanti. Tamenaṃ manussā disvā evamāhaṃsu: Ayaṃ pabbato ime isigilatīti. Isigili isigilitveva samaññā udapādi: Ācikkhissāmi bhikkhave paccekabuddhānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave paccekabuddhānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave paccekabuddhānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Ariṭṭho nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Upariṭṭho nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Agarasikhī nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Yasassī nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Sudassano nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Piyadassī nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Gandhāro nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Piṇḍolo nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Upasamado nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Nīto nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Tato nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Sutavā nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Bhāvitanto nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate ciranivāsī ahosīti. Ye sattasārā anīghā nirāsā paccekamevaññagamuṃ subodhiṃ. Tesaṃ visallānaṃ naruttamānaṃ nāmāni me kittayatho suṇātha. Arittho Uparittho Tagarasikhi Yasassi Sudassano Piyadassi ca Buddho. Gandhāro Piṇḍolo Upasamho ca Nīto tato Sutvā Bhāvitatto Subho Subho Methuno Attamo ca Atha Sumegho Anīgho Sudāto Paccekabuddhābhavaṇetti khīṇā. Hiṅgū ca Hiṅgo ca Mahānubhāvā Dvejālino Munino Aṭṭhako ca Atha Kosalo Buddho Atho Subāhu Upanemiso Nemiso Santacitto Sacco tato Virajo Paṇḍito ca Kālūpakālā Vijito Jito ca Aṅgo ca Paṅgo ca Guttijito ca Pasīdahi Upadiṃ Dukkhamūlaṃ Aparājito Mārabalaṃ Ajesi. Satthā pavattā Sarabhaṅgo Lomahaṃso Ucchaṅgamāyo Asito Anāsavo Manomāyo Mānacchido ca Bandhumā Tadādhimutto Vimalo ca Ketumā Ketumbarāgo ca Mātaṅgo Hariyo Athaccuto Accutegāmabyāmako Sumaṅgalo Dambhīro Suppatiṭṭhito Asayyo Khemābhirato ca Sorato Dūraṇṇayo Saṅgho Athopi Ujjhayo Aparo Munisayyo Anomanikkamo Ānandanando Upanando Dvādasa Bhāradvājo Antimadehadhārī Bodhi Mahānāmo Athopi Uttaro Kesī Sikhī Sundaro Bhāradvājo Tissūpatissā Bhavabandhanacchidā Upasīdharī Taṇhacchido ca Sīdharī Buddho Ahumaṅgalo Vītarāgo Usabhacchidā Jāliniṃ Dukkhamūlaṃ Santaṃ padaṃ aññāgamupanīto, uposatho sundaro saccanāmo, jito jayanto padumo uppaloce, padumuttaro rakkhito pabbato ce, mānatthaddho sobhito vītarāgo, kaṇho ca buddho suvimuttacitto, ete ca aññe ca mahānubhāvā, paccekabuddhābhavanetti khīṇā, te sabbasaṅghātigate mahesi, parinibbute vandate appameyye.